Мекен телеканалны багъалы къараучулары, сизни бла бюгюн мен, Сылпагъарланы Мариям. Бюгюн бизде студияда къонакъда Батдыла Назреталийни джашы Кемал. Ол кеси оюн джазгъан, оюнну къарачай-малкъар тилге кёчюргенди. Аны тышында да «Алланы ала» деген джыйынны тамадасы Кулистан, Байрамукъланы Кулистан, эмда Чочуланы Мухадали. Сау болугъуз бюгюн келгенигизге. Эм алгъа башлагъынчы айтып къояйым, бюгюн бизни темабыз оюнланы юсюнден боллукъду. Бизге Къарачай-Черкес университетден келген студент къызчыкъ къарачай-малкъар оюнланы юсюнден кесича бусагъатда материал эте турады. Ол аны этип бошаргъа, аны да кёргюзтюрбюз, Аллах айтса, багъалы къараучула. Бу кёзюу заманда уа, Мухадалим, сизни бла сёлеширим келе эди. Саулай дуния интернетге кёчюп бошагъаны барын да билелле энди бюгюн адамла. Къарачай тилде бир джукъла болсала, анда къарачай-малкъар тилде. Сёз ючюн, мультфильмле, оюнла, къайдам, джюз тюрлю зат барды да. Бюгюнлюкде талай оюнла, затла да этгенлерибизни, аланы бары да кёргендиле, сиз да барыгъыз да эшитгенсиз. Бюгюнлюкде ма бу интернетге сабийле, къой эсенг, джылы келген адамланы да бери къулакъларына тартып айыралмайса. Сора сабийледе не гюнах барды? Сабийлеге тыялмай эсек, ма бу интернетге мешать этгенича, кесин болушдурургъа керекди бюгюн. Ол акъылыбызгъа келеди, къуру бизни да келмейди. Ма бизнича, ма джаш Кемал, ол да кюрешеди. Ол бизге мешать этгеннге, ол бизге болушдурургъа нек болмайды? Къарачай тилге кёчюрюп, джомакъларын, мультиклерин, играланы, интернетсиз болмай эселик, ойнагъыз, пожалуйста, тыймагъыз да. Деп кёлюбюзге алай келеди. Бюгюн Аллахны игилигинден бизге студиягъа Батдыланы Назреталийни джашы Кемал келгенди да. Кемал, бюгюн кюннге ненча оюн этилгенди, кёчюрюлгенди къарачай-малкъар тилге? Ма былай сабий, ма бу оюн къарачай тилдеди деп, былай алып ойнап тебирерча. Аллах айтса, кёп болур, мен кесим этгенни билеме, ансы башха, алай. Кесигиз этгенлени юсюнден айтыгъыз бизге. Ну, биринчи оюн, передачаны темасына бир джанына чыгъып айтайым. 10-15 джылдан алгъа биринчи кёчюргеним къарачай тилге. Ол оюн да тюл эди, ма бу сокъгъан машиналаны, компьютерле ишлей. Бизни республика уллу компьютерный республика. Былай иги хайырланабыз компьютер бла. Аны къарачай тилге кёчюргенем, румынский тилден. Румынский тилни уа, румын тилни дейим. Аны уа къайдан алып билгенигиз, къайдан? Билмейме, мен румын тилин билмейме. Мен алдым да къарачай тилге, не джумуш этгенин билеме да машинаны. Инструкциясын неме этгенинг болур. Ол кесим билген затларым кёчюрдюм да. Ма бюгюн бюгече да, ма хайырланалла аны. Биринчи андан башлагъан эдим. Экинчи, 6-7 джыл болур эди, бек къыйын платформада А-Перо деп барды былай. Анда, аны юренип, анда кёчюргенем, былай къарасуз оюнчукъланы. Анда Эльбрусоидни сайтын айтхан эдим ол сагъатда. Бусагъатда андан да тынчды. Тынчды, алай ол сиз кёчюрген оюнланы адамла алып ойнаймыдыла? Кёчюрген оюнларымы, бир оюнуму, айтыргъа, 3700 адам ойнады. Бир темасы болгъан. Бек аламат, бизни гитче халкъыбыз. Мен ким къайда ойнаса да, меннге телефонума джууабы келип къалады. Джер джюзюн къайда адам ойнаса, къалай ойнагъаны, ненча багъа алгъанын, къалай ойнай алгъанын барын меннге келип къалады. Мен да кёрюп турама кесим. Лайкла кёргюзтюп. Бек аламат. Лайк тюл огъай, бу оюн да тюл, бу керекли затды. Ма бу устазлагъа керекди, школлагъа керекди. Ол сабийлени, энди сёз ючюн айтыргъа, бюгюн къарачай тилни экинчи классыны китабын ма бу компьютерге кёчюре турама. Анда сабий зауукълу, кеси сюйюп, ол къарачай тилни этген ма бу школ программаны анда ётерча. Аллай немеси да бар. Просто зауукълу оюн да тюлдю бу. Ну, къарачай тилге юренеди анда. Къарачай тилге, ма школда окъугъанын, мен ариу суратланы да салып, андан да джасап, аллына салама. Мен тюз ангылай эсем сени, школ китапны сен электрон вариант этгенсе. Электронный вариант, ма былай, с переводом. Сюйюп, сабий. Къарачай тилге да айланады. Хо, сюйюп, ол компьютер олтурмай болмай эсе, Аны ётерча, аны эте турама бусагъатда. Ары дери ана тилибизни юсюнден, тереклени юсюнден, джаныуарланы юсюнден, ёсюмлюклени юсюнден аланы этиб баргъан эдим. Межгитлени юсюнден да этген эдим, неме, оюн. Аланы да талай адам ётгенле, немеле. Энди, багъалы къараучула, бу кёзюу заманда экранларыгъызгъа къарагъыз, биз экранлада Батдыланы Кемал этген оюнланы бир аз кёргюзтюб, аланы юсюнден хапар айтайыкъ. Оюнланы уллу корпорация этелле, тыш къралда. Артистлери, ол сёлешгенлери да болгъан, суратлаучу, суратла салгъанлары, сценаристле дерикме, аллайлары, кючлю айтишникле дейле, аллайлары да этелле. Бизни къралда хазна алай кючлю оюн чыкъмайды. Бизни кърал эте билгени, ол оюнланы алып, орус тилге кёчюргени. Бусагъатда айтыргъа, бусагъатда орус тилге кёчюрген да, къарачай тилге да, экиси да бирча, бир тенгликде турады. Орус тилге кёчюргенча, къарачай тилге кёчюрюрге чыртдан да тыйгъыч джокъду. Аны айтыргъа, немеди, алайды чот. Ну, мен кёчюргенме, мында оюн, кёргюзтюрюкме оюнланы. Бизге алып келгенсе аны барысын да. Бу сагъат заманчыкъда бизни къараучуларыбыз кёрдюле ол болгъан оюнланы. Эндиги соруум былайды, Кемал. Энди бу этилген оюнла Къарачайда чыкъгъан зат тюлдю. Сиз аланы тау миллетге джараулу тюрлендиргенигиз болгъанмыды? Хо, бир тюрлендиргенме. Да, болгъан магъанасы да алай эди. Оюнла да тюрлю-тюрлю болалла. Хаулю оюнла болалла, терсге юретген оюнла барла. Ариу халиге юретгенле барды. Сабийлени юретген оюнла барла. Игиге юретген оюнла да барды. Аллайла да барла. Мен аллайлагъа тырмашханма, аланы аллай кюрешгенме. Адетлерин салгъаныгъыз болгъанмы, къарачай миллетни? Хо, сёз ючюн айтыргъа, дуния башында эм кёп оюнну алгъан оюнну алдым да, аны кёчюргенме. Ол аты къалайды? Plant Zombie дейле. Plant Zombie? Plant Zombie неме, энди сабийле... Ол зомбини хар ким бары да ойнап туралла бусагъат. Бары да ойнайды, сау дуния ойнайды. Джашы да, къарты да тохтаусуз, неме, популярный тура береди. Анга 100-ден артыкъ нарт сёз салгъанма. Ары салгъанма. Оюнну, кеси оюн баргъан заманда ол нарт сёзле чыгъалла. Нарт сёзлени ол саугъача бериледи. Ол оюнну магъанасы да барып бир эм артында багъасын тапхан сагъатда анга нарт сёзюн береди сеннге саугъагъа. Алай бир этгенме. Сора оюнда не десенг, ма бу бизни тилде, орусча айтыргъа, словообразовательный аффиксле ишлемейле. Уже тохтагъанла, биз алгъа кесибиз сёзле къурай эсек, арт кёзюуде къурамай башлагъанбыз. Сёз ючюн, ма самолёт чыкъды, учхан, биз анга орусча самолёт дейбиз. Учакъ дерге керек эди анга. Учакъ. Учакъ, башха тюрк къралда учакъ дейле. Да биз бу сагъатда сёлешген сёзлерибизни да унутуп барабыз. Джангы сёзле къурагъандан эсе. Оюнлада, ол суратлау оюнлада, анда ма бу ишлетген этеди тилибизни да. Къарачай миллетни не зат халкъ оюнлары болгъаныны юсюнден Дудаланы Фатима хапар айтырыкъды бизге. Биз да барыбыз да тынгылайыкъ, не? Эртдеден бери Къарачайда сейир оюнла ойнагъандыла. Эм белгили бу кёзюу заманда ойналыучу оюн ол джау джибди. Тууар терини джауда джибитип, андан сора аны 7-8 чакълы бир мийиклиги болгъан багъанагъа тагъып, Кеслерине басхан джаш къушла ол джау джипиден тутулуб, багъананы башына дери ёрлегендиле. Багъананы башында уа хар заманда бир тюрлю саугъа да ёч салыныб тургъанды. Андан тышындан джау джипиге миналгъан адам башха тюрлю да саугъала да берилгендиле. Базук сындырыу деген оюнну Къарачайда бюгюн да ойнайдыла. Этден айрылгъаннан базук сюекни джанджаулукъгъа чырмаб, бутунга быргъаб, эки къолунг бла да тартыб, алай бла сындыраса. Усталыгъына кёре, хар адам бирер тюрлю сындырадыла базукну. Бу оюнну къуру джашла ойнайдыла. Къызланы ойнаргъа чакъыргъан уллу бедишге саналады. Эм биринчи тиширыула эр киши джумушха къатышмагъандыла ёмюрде да таулада. Ол масхаралыкъгъа саналгъанды. Экинчиси, базук сюек тургъан джапхакъ эр киши юлюшге саналады. Тиширыу юлюшге уа бут саналады. Ючюнчюсю да эр киши юлюшлени джангыз джашла сындырыргъа боладыла. Тиширыу юлюшлени сындыргъан а уа уллу ырысды. Къарачай миллетни оюнлары халкъ адетлеге ушай кетедиле. Бир тюрлю оюнла кеслерича къатышдыла. Сёз ючюн, таш къалау, таякъ уруш, сабий оюнла да бардыла. Учалакъ, булджуну оюнла, чана оюнла. Андан сора Къарачайда гинджи оюн, юй джасау, бычакъ оюн да барды. Къол таш, хойнукъ дегенча оюнлада хар адам кеси хорларгъа боллукъду. Быллай тукъум оюнладан сора да талай адам ойнагъан оюнла: алагача, киштик оюн, сюрюучю оюн. Къарачай миллетни оюнлары адамны санын ойнатыб, эмда мыйысын сагъышландырыргъа джарайдыла. Бу хапарны китабларыны биринде Акъбайланы Мудалифни джашы Харун джазыб билдиргенди бизге. Тарихибизде бизни аллай заман болгъанмыды, былай тилни да, адетин да тас этер? Аллай кёзюу болгъанды, мен джангылсам, джангылыргъа да боллукъма, ол кёзюу бизде 10-чу ёмюрде болгъанды. Византийский, Византиядан империя, энди тюзюча Византия дейле анга, аты да алайды. Византия? Византия да, да. Византия, бек аламат къарачайча. Ну, алайды, буруннгу аты алайды. Сора уа? Ол империяны 10-чу ёмюрде, 9-чу, 10-чу ёмюрледе аллай кёзюу болгъан, бизни динибизни да ауушдурургъа излеген, неме, аны бла кеслерине джууугъуракъ джалгъаргъа излеген моментлери болгъанды. Ол сагъатда къыйын болгъан болур, ол сагъатда, сёз ючюн айтыргъа, орузламабызны да ауушдургъанбыз, джарты-къурту этгенбиз. Ол заманда дамы, ол замандамы ауушуннганды орузлама да? Хо. Ауушуннган, толусу ауушуннуб да къалмагъанды. Джартысы тюрк, джартысы Византияны. Энди биз ма бу кёзюу заманда ол къарачай орузлама дегенибиз, башылай зат дегенле, ол 10-чу ёмюрледе боламы тургъанды ол? 9-чу, 10-чу ёмюрледе. Кюнлени атлары уа, Гюрге кюн деген сёз ючюн. Биринчи, сёз ючюн, баш кюн ол тюрк атды. Гюрге кюн десе, ол Георгий. Георгий, хо, ол неме, Барас кюн десе, ол День Святой Параскевны боллукъду, византиец немеча. Ол барысы славянладан келеди бизге. Огъай. Именно Византиядан келеди. Энди мындан ары «Алан анала» деген джыйынны башчысына сорайыкъ. Гулистан, сиз, не джыйыныгъыз мындан ары не затла ишлерге умут этеди? Бекден бек ангылап баргъаныбыз, миллет интернетдеди. Ма бу интернет деген барыбызны да алып турады. Аны себепли энди бу этген ишлерибизни интернетге бир салып барайыкъ дедик да, ары салып турдукъ. Ютуб, Инстаграм, Фейсбук, къайдан башха сайтлада атыбыз «Алан анала», киребиз десегиз. Сагъыш этгенбиз да, интернетде не затла болса да, бир приложенияла ачып, бир программачыкъларыбыз болса, специальный программала, специальный приложенияла, сабийле не бек кюрешелле оюнла бла. Бек аламат, неме, оюн эте туралла. Анда нарт сёзлеми дейсе, сёз ючюн, ма бир оюнну мен кесим да, хо, мен бир оюнну кесим да ойнап кёргенме, къалайды экен деп. Бек сау болугъуз, сиз айтхан бла алай айтса, къарачай тилибиз аллына барыр, адетибизни, ёсюп келген тёлю адетибизни иги билир мындан ары. Сизни бла, багъалы къараучула, мен, Сылпагъарланы Мариям, бизде бюгюн къонакъда программист, тарихибизни иги билген джаш, Батдыланы Азрет-Алийни джашы Кемал, аны тышында да «Алан анала» деген джыйынны башчысы Байрамкъулланы Кулистан бла Чочуланы Мухадалим. Бизни бла къалыгъыз.